Ndiyabhotisa baphulaphuli be-Esethu isiXhosa Publishers. Lo uthethayo nguNoma. Namhlanje isihloko sethu sithi awunakulithenga nangesenti uthando lokwenene. Sisipho sikaNkulunkulu. Jonga apha, ntombazana. Ndiza kumthini umntu ongenamali mna? Ukuba wena ujonge ukuthandana noonyawuza ababetha ngezikatshiwo, abangenayo nemoto, abangenayo nemoto esemgangathweni, ndicela undikhuphe mna. Wagqagqaniswa watsho uThabisa encokola netshomi yakhe uNozizwe. Wayexakiwe uNozizwe ukuba makaphendule ngokuthini. Uthando asiyomali. Ugqibe kwelitshoyo. Bathe besathetha njalo aba babini, kwafika umfo uthile kuloo tafile babehleli kuyo. Ubulisile, walinda ukuba kuthiwe makahlale. Ndingahlala? Kuphendule uThabisa, Hayi, awunakuhlala. Zazise igama lakho. NdinguSenzi mna, nkosazana. Hayi Senzi, awunakuhlala. Khangela enye itafile. Hayi Thabisa, akwenziwa njalo, utshilo uNozizwe. Be our guest, ukhumshe watsho uNozizwe embonisa isihlalo angahlala kuso uSenzi. Uphendule ecaphuka uThabisa, uthi makahlale nathi umntu othenga oo-no name beeshethi nezikipha. Jonga ifowuni ayiphetheyo, ingathi uyithenge estendini, utshilo ezikhomba nganye nganye ezi zinto. Ubuze impilo uNozizwe. Uthe uThabisa akubona umfana onamatsheyin amakhulu neempahla zamaxabiso aphezulu, waphakama kuloo tafile ebehleli kuyo waye kujoyina loo mfana. Bancokole kancinci kuba ebehleli yedwa. Umfana ubuze ukutya akufunayo. Uwanqe yonke into emnandi. Uthe engekatyi waya kulaa mhlobo wakhe waze wacela uNozizwe ukuba aze kutya sele eodile. Walile uNozizwe esithi akamboni na ukuba uhleli nomntu uyancokola noSenzi. Uncokole ke kumacala onke. UNozizwe noSenzi bebengadli nto. Uphinde wabuya uThabisa ecaphuka kuba uNozizwe wayengatyi ngenxa kaSenzi. Ucele uxolo kuSenzi uNozizwe wathi gu bucala noThabisa. Jonga Thabisa, yenza wena into okholelwa kuyo ndiyeke mna ndenze endiyithandayo, ugqagqanise watsho uNozizwe. Andifuni mali zabantu mna, into ebalulekileyo luthando. Imali ibakho namhlanje emntwini iphinde ingabikho, utshilo uNozizwe. Akanamali lo mntu wakho kwaye akanayo ne-thousand rand le inye, kutsho uThabisa. Mabuqhawuke ke ubuhlobo ukuba uza kulandelelana nabantu abangenamali, iimpula kalujaca zokwenene. Zehlukene ke ezi ntombi, uNozizwe wayoqhubekeka nencoko yakhe noSenzi. UThabisa yena uye kuhlala kwitafile ebehleli kuyo noThobela. Bathe bakugqiba uThabisa wabiza i-ice. UThobela uye wabiza i-bill. Uye wagqithisa ngokuthi zincede zahlulwe izinto ebezityiwa nguye nezo bezityiwa nguThabisa. Uye waphakama wagqithisa imali yezinto ebeziodile. Wathi kuThabisa uye kubhatala ezo yena ebezithengile. Hayibo! wakhuza uThabisa. Awunako. Andinamali mna. Ubuze nabani apha? Ngoku ubu-oda izinto ezingaka ubuthi kuza kubhatala bani? Ezi mpahla uzinxibileyo zamaxabiso uzithenge njani ungenamali? Hayi, ezi mpahla ndizithenge kwizitendi ze-auction. Utsho ephakama umfana, ekhupha imali eyinika intombazana leyo iseva apho. Sisi, bhatala okanye ndibiza umphathi. Kanti nomnikazi werestyu ukhona namhlanje. Ikhwazile intombazana. Andinamali mna. Ndiyobiza umnini restyu. Hayibo, kufika uSenzi lowa ebehleli noNozizwe. Bhatala ntombazana ukuba awufuni ndibize amapolisa. Andinamali, uphendule watsho ecenga. Nguwe lo mnikazi werestyu? Imali kaloku mna ndiyongile ukuba ndikwazi ukuqala eli shishini. Ukuba awufuni ukubhatala ndibiza amapolisa. Kwakunyanzeleka wenze umsebenzi ongasayi kuwuthanda kuba usityala imali eninzi kakhulu. Unikwe amanzi nesepha ukuba acoce izindlu zangasese, apolishe nokupolisha. Uwenze lo msebenzi enyuse iimpumlo enjalo uThabisa. USenzi usemi noThabisa owayeloqa kwathi gqi uNozizwe encumile. Uthe uza kukhawuleza nje sithandwa kudala ndikulindile. Hayi masiye darling. Kaloku kubakho iingxaki ezininzi nabantu abangafuni kubhatala. Uncume nje kancinci uSenzi wahamba. UNozizwe okay, sorry. Uncume nje kancinci uSenzi wabamba uNozizwe ngengalo baya kuphuma ngomnyango. Bayokhwela emotweni yomgangatho ophezulu begonene. Uyibone xa ibheka pha imoto engawuvali umlomo. Lixelegu le nto ibilapha. Ndiyaqala ukuhlazeka ngolu hlobo kodwa ndifunde isifundo. Ungabojaja incwadi ngamaqweqwe, utshilo uThabisa eyophuma ngomnyango eyoqabela kwesakhe isikorokoro. Masiyishiye apho ke balandeli, siphinde sibonane kwakhona kwilixa elizayo. Ndicela ke ngoko nivyuwe, nilike, nisubscribe side sibonane kwixa elizayo. Enkosi.